Үтүө күнүнэн, күндү доҕоттор! Ааспыт сырыыга биһиги литература уонна саха традициятыгар олоҕуран уол оҕону иитии диэн ырыппыппыт. Бүгүн кыыс оҕону иитии уратыта диэн ырытан көрүөхпүтүн баҕарабыт. Ол курдук оттон уол оҕоҕо анаммыт курдук кыыс оҕоҕо оннук элбэх өс хоһооно суох. Баар да буоллаҕына хайдара кыыс оҕо омук анала игин диэбит курдук буолан баран Сахаҕа олох формула буолбут өс номоҕо баар. Ыал ийэтинэн диэн. Ол аата төһө үчүгэй ыал буолара, бу ыал туох кэскиллээх буолара ийэтиттэн тутулуктаах. Ол эбэтэр кыыс оҕо иитиллэн тахсыытыттан. Бүгүн биһиги бу биэриигэ ыҥырдыбыт Россия суруйааччыларын сойууһун үрдүкү айар сэбиэтин чилиэнин, саха народнай суруйааччытын Николай Алексеевич Лугинову, Антонов Егор Петрович, историк, гуманитарнай чинчийэр институт сүрүннүүр научнай үлэһитэ, наука кандидата. Семен Андреевич Попов, Тумат, саха народнай суруйааччыта, Ойуунскай аатынан Госбремия лауреата уонна поэт Рустам Николаевич Каженкин төрөөбүт тылы үөрэтиигэ республика бастыҥ учуутала. Өксөкүлээх Өлөксөй кинигэтин тутан олоробун. Кыыс оҕоҕо анаммыт киниэхэ элбэх айымньы баар. Кыыс оҕоҕо, дьахтарга анаммыт. Ол курдук отто биһи бары билэбит кыраһыабай кыыһы хайдах курдук уустаан-ураннаан суруйбутун биһи билэбит оттон саха дьахтарын мэтириэттэрин, эттэ мэтириэти биһи билэбит өссө куорат кыыһын уонна сүүһүн туолбут эмээхсин ырыата диэҥҥэ ийэтин иһигэр сылдьыаҕыттан кырдьан олох кэхтэн бүтүөр дылы кыыс оҕо дьылҕата, дьахтар дьылҕата, эмээхсин дьылҕата бүтүннүү бу олус интириэһинэй айымньыга курулла сылдьар. Билигин оттон бастакы тылы учуутал идэлээх Рустам Николаевич. Бу да айымньыны буоллун, эһи хаддар этини арааран ылан үөрэтэҕит дуу, суох дуу? Анаан-минээн бу кыыс оҕону иитии диэн араарыллыы суох. Арай холобура ити халандаарынан били бэлиэтэнэр күн баар буоллаҕына, холобура ийэ күнэ буоллаҕына, Билигин аан дойдуга кыыс оҕолоохтор күннэрэ эҥин диэн баар, холобура, кулун тутар аҕыс күнэ диэн баар. Чэ, онно сыһыара тутан үөрэтиэххэ эбэтэр кылаас тэрээһинин оҥорор буоллаххына, туттуохха сөп буоллаҕа дии. Онтон киэҥник көрөр буоллахха ити чахчы уол оҕо темата уонна кыыс оҕо темата диэн ахсаанын өттүнэн араастаһар улаханнык. Иккиһинэн буоллаҕына, өскөтүн уолу биһиги Туох баар ити киһи майгыта, киһи сайдыытын хомдох, мөлтөх өрүттэриттэн хаҕалаан хаамай чаҕылхай бастыҥ холобуругар тиийэ араастарын көрдөрөр буоллахпытына, кыыс оҕо киэнэ кини бэйэтин дьылҕатын аналын туһунан айымньыларга ордук хайдары тирэҕирэр фольклор өттүн ордук көрөр буоллахха, онтон литератураҕа киирэр буоллахха, литература маҥнайгы сылларыгар били Өксөкүлээх кэнниттэн социальнай ордук кыһалҕалаах тема быһыытынан көрүллэн киирдэҕэ дии. Амма аччыгыйыгар Мотуотта, Күндэҕэ Марбатта, Сорун Омоллооҥҥо Аанчыга, Николай Неустроевка Ыйдаҥата, онтон да атыттар. Киэҥник ылар буоллахха, кыыс оҕону эмиэ олоҥхоҕо холобура Боотур курдук элбэхтэ кинини ол персонаж быһыытынан киллэрбэттэр. Ол гынан баран олоҥхо эппиккэ дылы хаамай интэриэһинэйэ, хаамай бу истээччи уонна ааҕааччы болҕомтотун тардара киниттэн хаҕаланар. Кинини уоран барыыларыттан. Абааһы уола тахсан кэлэн дуу, эбэтэр ханнык эрэ атын дьай кэлэн дуу, кинини бу уоран талаан ылан барбытын кэнниттэн дьэ туох баар бу үс дойду олоҕо барыта айманыыта онтон хаҕаланар уонна эмиэ ол кыыһы дьэ бухатыыр киһи, боотур киһи тиийэн ситэн ылан ханнык даҕаны үөдэн түгэҕэ буолбутун иһин онтон булан аҕалыытынан дьэ һыыйа-баайа намыраан Бу төттөрү аан дойду айылгыта көнөн, улахан ыһыах ыһыллан, бу олоҥхо түмүктэниигэ эмиэ барар. Онон итиннэ кыыс оҕо, дьахтар оруола бу көрдөххө кыра курдук эрээри улахан суолталаах буолан тахсар. Өс хоһооннорун туһунан эмиэ этилиннэ. Манна өссө кыыс оҕо омук анала диэн били өйдөбүлгэ хайдары болҕомто ууруохпутун наада буолуо. Тоҕо диэтэххэ, кыыс оҕо бэйэтэ оҕо сылдьан эрэ, онтон арыый улаатан баран туох үгэһи бэйэтигэр иҥэриммитинэн, онтуката омугар төһө чугаһынан оҕотун оруобун оннук иитэр. Инньэ гынан ол ииппититтэн бу оҕо уол да буоллун, кыыс да буоллун бэйэтин омугар сыһыана, бэйэтин омугун үгэстэригэр, историятыгар, ханнык эрэ кылаан чыпчаал көстүүлэригэр сыһыана эмиэ онтон тутулуктаах курдук буолан хаалар. Инньэ гынан бу кыыс оҕону иитии киэҥ өйдөбүлгэ уратыта оннук буолан таххар. Кэнники литератураны ылан көрөр эбит буоллахха, сүрбэһис сылларга ылбыт кирбиилэрэ, олору социальнай өттүттэн көрүү, кыыс оҕо кыһалҕатын улаата кини бырааба, кини кыыс киһи быһыытынан бырааба, кини кийиит дуу, ийэ дуу, эбэ дуу быһыытынан бырааба ол ордук хайдара инники күөҥҥэн тахсар сылдьар курдук. Онтон дьиҥ-дьиҥэр буоллаҕына манна саха бэйэтигэр баар ити кыыс оҕоҕо сыһыаннаах тыллар. Холор аймахха эдьиий диэн биир тылынан мээнэ киһини ааттаабаттар ээ. Ээ ол мин эдьиийдээххэ бардым диэтэххэ тута өйдүүллэр кимиэхэ диэн. Аатын хороҕор ааттыыр наадата суох. Ол элбэх киһиэхэ бэриллибэт. Эмиэ интэриэһинэй. Аны эбэ диэн эмиэ холобура биһиги бу ууну, күөлү, үрэҕи ытыктааммыт эмиэ ааттыыбыт дии. Ити ис өттүн арыйар айымньылар инникитин баар буолуохтарын баҕарабын. Ити чахчы интэриэһинэй уонна интэн биһи кыратык тайа быһыытыйдыбыт дии саныыбын сахалар бу омук быһыытынан. Семен Андреевич. Кыыс оҕо норуоттан наһаа улахан болҕомтону биэрэллэр. Кыыс оҕотун сатаан ииппит норуокка норуоттар ымсыыраллар. Былыр онноор сэриини тохтотоору кыыстарын өстөөх норуоттарын полководецтара кэргэн бэрдэхтэ сэрии тохтоон хаалар. Ол курдук улахан суолтаны биэрэллэр кыыс оҕону иитиигэ. Ол иһин буола саха норуота даҕаны онтон хаалсыбатах, кыыс оҕо болҕомтотун наһаа улаханнык уурар. Биһи улуу убайбыт Полтавец Савинскай этэн турардаах саха дьахтар таҥаралаах диэн. Бу наһаа үчүгэй тыл этэ. Ити наһаа дириҥ ис хоһоонноох этии буолар. Уонна сахаларга наһаа үчүгэй тыл баар. Ити аймах удьуордаан туран туораттан киирэр кийиитигэр үчүгэй модьоҕолоох диэн. Наһаа үчүгэй тыл диэн. Ити тыллары тоҕо тэниппэппит, тоҕо ити тыллары туттубаппыт, дьону сырдыбаппыт, дьону көҕүппэппит. Итини ити өттүн улаханнык өрө тардыахха баар этэ дии саныыбын. Былыр былыргыттан быйылга диэри хайа баҕарар норуот ыччатын иитэр, үөрэтэр уонна ыччатыттан туһаны ылар туһугар наһаа улахан санаатын уурар эбит. Эттин дии баарын ыал ийэтинэн диэ. Дьэти ыал ийэтинэн, омук дьахтарынан эттэ. Дьахтара куһаҕан мөттөх омук киһи омук буолбат интүркэй дьахтара күүстээх өйдөөх санаалаах омук сүрдээх тахха. Оттон нуучча империятын бэйэтин кэмигэр наһаа үчүгэйдик халайбыт Екатерина Тараайа куһаҕана охто үлэлээтэ диэн историктар бигэргэтэллэр. Дьахтар киһи ити государственный деятель киһи наһаа улаханнык далайан, оттон сүнньүнэн ыллахха Россия билиҥҥи государственный границатын бары төрүтүн уурбут киһинэн мин кинини ааҕабын. Биһи дьолбутугар эбитэ дуу, аан ийэ дойду бары дьолугар эбитэ дуу, былыр хас үрүйэ анараа өттүгэр Берин сэлбиһитинэн Алясканы тохолбуһар сир баар эбит. Ол сири таҥара көмөтүнэн булкаан эстэн тоҕо тэбэн кэбиһэн ити уунан граница үөскээн хаалар. Экитирэ тараайа онон граница быһан байҕал бэйэтэ биһиги дойдубутун харыбылыы гына оҥорор. Тоҕо диэххинэ Россия улахан эбэт Өрүгүнэ Армения итиччэ ыраах сиргэ тоҥ муус дойдуга кыайан тардар кыаҕа суох. Ол иһин буоллаҕына ити Екатерина Тараайа наһаа муударайдык ити дьыаланы быһааран турар. Ону биһи дьахтар өйүттэн туһаммыт государство дьоннор олоробут. Биһи норуоппут махталлаах норуот. Дьахтары махтанар норуот хаһан да куһаҕан буолбат. Саха норуота дьахтарга наһаа махталлаах. Эр киһи үчүгэйин өйөөтөҕүнэ дьахтар өйүүр. Үчүгэй дьахтар куһаҕан киһини, иһээччи киһини отто киһиэхэ таһаарар. Отто киһини олох үчүгэй киһиэхэ таһаарар. Ийэлэргэ наһаа үчүгэй биир этиини эппит киһи Эллэй баар. Мин ийэм тикпит саары этэрбэһинэн мин сааскы чалбах уутун киһэр этим да атахпар уу киирбэт этэ дии. Бу саха дьахтар эрэйдээх бу тииһинэн ытыран сиигин дьиппинитэр тикпит саары этэрбэһэ үтүөтүн өҥөтүн туһунан Эллэй эппитэ. Мин аны Эллэй барахсан итиги дэтэн аһарда. Аны ити курдук очутаа кэм дьахтар үтүөтүн өҥөтүн хаалатар биһиэхэ уонна холобурбут суох. Саха норуота бүлүүгэ тоҥ-мус дойдуга, бүлүүгэ ыраах дойдуга арай Куһаҕаны талан эттэххэ, биир да дьахтар аргыстаһан кэлбэтэх эбитэ буоллар, кыайан төрөөн-ууһаан бачча киһи буолан, киһи хара буола олорор кыахпыт суох буолуо этэ. Ону бу дьахтар аймах биһи олохпут саамай бары ыарахан араҥатын эйгэтин мүдьүтүн тулуйан кэлэн дьэ бу 21 үйэҕэ биһини кытта үктэннэ. Онон 21 үйэ дьахталлара өссө наасыгар норуоттарар инникитин туһалыыллара инники турар дьыала буолар. Далан тулаайах оҕотугар баар дии. Аан бастаан ити хотугу оҕоһууннар да киирсэллэригэр кыыс оҕолорун күрэтэллэр. Дьон кэскилэ буоллун диэн. Ол кэлэн, оттон Бүлүүннэн кэлэн Хаҥаластар кинини иитэн, улаатыннаран баран мунньан Дархаҥҥа кэргэн биэрэллэр. Ол гынан баран бу төрүт өйү-санааны илдьэ сылдьар буолан дьэ оҕолорун күрэтэн бутун Ньурба улууһугар тиэрдэн аймах төрдө буоллаҕа дии. Егор Петрович туох санаалаах олороҕун? Саха омукка кыыс оҕо иитиитин туһунан ол традиционнай, ото нууччалыы эттэххэ итинник традиция баар этэ. Былыр-былыргыттан саха омукка Уратыта диэн бу атын омуктары кытары тэннээтэххэ баттабыл диэн өйдөбүл ити туох стереотип бар. Холобур ити сэбиэскэй кэмҥэ историография итинник суруйар этилэр. Бу саха дьахтара бу революция иннинээҕи баттабылга сылдьыбыта, бу хараҥа тугу да билбэт вот Ону итиспитэ буолуо билигин. Хотонтон хотонтон икки хос баттабылга диэн Да, маннык эксплуатация сылдьыбыт баттабылга сылдьыбыт диэн өйдөбүл бар этэ, стереотип бар Бар бар. Вот онтон бу кэлин ити 30 сыл устата саҥа үлэлэр тахсыбыттара. Маннайгы монографияны ити профессор, историческай наука кандидата Людмила Тимофеевна Иванова суруйбут сэбиэскэй кэмҥэ бөдөн монографияны суруйбут автор хас да ыстатыйатыгар урукку позицияларын көрөн атыннык сыаналаабыт этэ. Маннык хайысха гендерология диэн хайысха билигин сайдан эрэр. Историческая наука доктора Сардана Ильинична Боякова, историческая наука кандидата Винокурова Лилия Иннокентьевна, уонна бу Эльвира Трофимовна Мерикянова үһүөн буолан Тоҕуруу Новосибирскайга наука издательствотыгар бэртээхэй коллективная монография таҕаттарбыттар. Якутский архив диэн сурунаалга биир нүөмэри редколлегия бу саха дьахтарыгар анаан таҕаттарбыт этэ специально. Вот онно бу революция иннинээҕини үөрэттэр историктарбыт бу революция иннинээҕи 19 үйэҕэ, 16 үйэҕэ саха дьахталлара бөдөн хаһаайыстыба, дьиэ кэргэн хотуттара этэ. Нууччалыы эттэххэ с правом наследования собственности. Итинник өйдөбүл 16 үйэҕэ баар этэ. Татар историктарга эттэхпинэ мөккүһэбит, саха дьахтара атын этэ диэн. Яны бу мусульманскай туохтарга статуһа атын диэн. Ити боппуруоһунан мөккүһэбит. Дьиҥинэн дирин силистээх-мутуктаах тоҕо диэтэххэ бу фольклору ыллахха да олоҥхо ити дьахтар бухатыырдар диэн өйдөбүл баар этэ. Наһаа оннук баттабылга саха дьахтара былыр-былыргаттан сылдьыбатаа буола. Маннык көҥүл диэн өйдөбүл баар этэ. Саха оҕо кыыһын иитиитигэр арый атыннык традиция баар этэ. Россия мин дойдум диэн историческай парка арыллыытыгар Вот биһи ото историктар биһи ону суруйан биэрбиппит ити контент ис хоһоонун. Вот эти Москваттан эксперттар кэлэн мероприятие буолбута, магистрант доклад оҥорбута. Якутский женский союз равноправия 1917 сыллаахха үлэлээбитэ бу Саха сиригэр. Москва историктара саҥа аллайбыттара, наһаа соһуйбуттара. Бу хайтах, бу киһи сытан төбөҕө баппат хайтах итинник ол кыдьык баар этэ да диэн итэҕэйбэккэ ыйыт-ыйыт буолла. Сибиир түгэҕэр, Саха сиригэр, ып-ыраах дойдутугар сыалай маннык түмсүү баарын. Аны бу дьахталлар түмсүүлэрэ. Аны онно саха дьахталлара бааллар элбэхтэр. Съезд буолбут этэ бытта. Да. Ити 1917 сыллаах революция сразу буолбут кэнниттэн ол түмсүү кураанах сиргэ үөскээбитэ ол чахчы. Значит, традиционных баар этэ. Холобур ити культурный сырдатар түмсүүнү саха омук диэн. Вот 1920 сыллаахха тэриллэр. Вот. Онно ити литературный кружок баар этэ. Ол литературный кружокка 72 киһи членнээх. Үс гыммыттан биирэ кыргыттар ураты традициялаахпыт бу саха омукка саха кыыһын иитиитэ бу дьигинэн делин ити Марин Николай Алексеевич эппитин курдук делин улахан проблема междисциплинарный эрэ өттүнэн үлэлээтэххэ холобур аҥаардас историктар эрэ буолбатах этнопедагогтары кытыннаран политологтары социологтары культурологтары кытары коллективный монография дьигинэн наада саха ыалын менталитетын көрдөххө да бу кыыс оҕону бу үөрэххэ киириитин саха дьоно бопсубат утарбат этилэр ити революция иннинэ бу манна Дьокуускайга Саха сиригэр Якутское женское епархиальное училище диэн баар этэ онно элбэх саха кыргыттара киирэн үөрэммиттэрэ. Оччолорго бу 19 үйэҕэ даже Европаҕа да дьахталлар үөрэххэ. киириилэри уопсайынан бу гендерный вопроска улахан элбэх проблема бар этэ. Ото дьахтары саха өрө туппатаҕа диэн киһи хайдах да этэр кыа суох, тоҕо диэтэххэ оттон кыыс оҕо кэргэн таххар ритуала олох сыалай туох дии сахаҕа. Уонна наһаа киэргэтэн кийиит кыыс эрэйдээх 30 киилэ үрүҥ көмүһү, 30 киилэ таһаҕаһы 36. 36 да 36 киилэни биир буут 36 сүгэн ол сүктэн барар таҥастаах. Аны хонун ыйааһына. Наһаа сиэдэрэй, наһаа үчүгэй таҥастаах. Дьэрэ Николай Алексеевич. Дьахтар баттаммыта, наһаа баттаммыта, таҥастаммыта диэн этте, конечно, биирдиилээн түгэн баар буолуо. Ол гынан баран, сүнньүнэн эттэххэ, ити просто партийная пропаганда ити клишете ити дьахтар наһаа сиэрэ суох баттаммыта диэн. Оттон дьахтар, конечно, хайа баҕарар омукка курдук улахан ыарахан балаһыанньаҕа сылдьыбыта буолуо буолан баран дьэ мэхэнэхпар биһиэхэ дьахтар оруола олус улахан этэ куруук. Тоҕо диэтэххэ, тымныы бу хаҕыс дойдуга дьахтар кыаҕын, күүһүн, өйүн-санаатын, тылын-өһүн туһамматаххына буолар буоллаҕыҥ. Былыргы эбээннэр үгэстэрэ хайдаҕай дии. Эр киһи ойон турда, булдун көрө баран хаалар. Дьахтар буоллаҕына туран дьиэтин көрөн баран атын сиргэ көһөр. Эр киһи кэлиэр диэри чуумун барытын көһөрөн, атын сиргэ тиийэн тардан, ураһатын ураһатын онно эр киһи бултаан кэлиэр диэри аһа буһан тоһуйар. Киһи өйүгэр баппат ыарахан өлүү тиксэр дьахтарга. Иэдээн батта бу тымныыга. Аны бастаан ураһатын оннун күрдьэр уонна күрдьүккэ оҕотун анньан кэбиһэр таҥыннаран баран. Уонна анньан кэбиһэр сиикэй эти айаҕар ону эмтин диэн. Уонна дьэ уот оттор, онтон ураһатын туруорар ол үрдүгэр онуоха диэри күөһэ буһа турар, чэйэр күө турар. Онтон ураһатын туруоран ону барытын тирии бөҕүнэн бүрүйэн ураһатын иһирдьэ киирдэҕинэ оҕотун килэрбитэ били этэ хам тоҥон хаалар. Айаҕар. Айаҕар. Ол барахханы дьэ ол сылаас ууну кутан иҥиннээн дьэ арааран иҥин. Оннук ыарахан условияҕа дьэ киһи хайдах киһи буолан тыыннаах аныаха диэри кэлбитэ буолуо. Биһи сахалар даҕаны син биир оннук курдук ыарахан условия олор. Только эбээннэр кэннэрэ дьэ иэдээн. Биһи дьүтүт историятыгар икки үчүгэй холобур баар. Ырыаһыт татаарынап уол оҕо барахсан ырыаны ыллыыр дии. Ити ырыа өрүбүсүнэнээҕи матыыба баар этэ. Ону буола кыайан суруйбакка хаалла ким даҕаны. Саай Иванович Тарасов наһаа үчүгэйдик ыллыыр этэ. Уол оҕо барахсан диэни. Уол оҕо Достоевскай туһунан. Оттон кыыс дьахтар киһи Достоевскай туһунан оттон убайбыт Алампа дьахтар кэрэтин, дьахтар үчүгэйин наһаа табатыһыаналаабыт киһи. Икки киими дьахтар үчүгэйигэр анаабыт киһи. Бастакыта буола үрүн төлү толлум мөлбөстүүн диэн оһуобай бэйэт билэҕит үчүгэйин. Иккиһэ буола ыллыым ээ, ыллыым буоһум иһигэр диэн. Ити эмиэ дьахтар үчүгэр гиим. Дьахтар үтүөтүн сатаан сыаналыыр улахан өйдөөх өбүгэлэрдээх этибит. Саха төһө да олоҕо ыараханын иннигэр дьахтары быыһыыр, дьахтар эрэйин чэпчэтэр ньымаларын наһаа туттар этэ. Хотону кытта балаҕаны биир гына. Дьахтар таһадьа улахан бытарха тымныыга тахсан биһини биһини курдук эриинэ хаппыка кэтэ-кэтэ ата-ата бөтө-бөтө балбаах таптайбат сапт. Хотону иһигэр сылдьар. Эр киһи таһадьаны сылдьан хотон түннүгүнэн отун уган биэрэр. Бу дьахтар доруобуйатын харыстаан эптэ. Онон бүлүгэр адьаҕада ыарахан условияҕа саҕан да киһи да саҕа да норуота дьахтары харыстаатаҕына олоҕун олох тутар кыаҕа ити баарын биһин норуоппут наһаа үчүгэй холобурдарына көрдөртөөн турар диэн ити ханаан этээр гынабын. Егор Петрович этте дии ити мөккүспүтүм диэн. Ону эһиги той научнай өттүнэн мөккүһэр буоллаххыт дии. Мусульманнар. Миэхэ маннык биир олох хаһан даҕаны өйбүттэн сүрэхпиттэн тахсыбат холобур баар. 2007 сыллаахха биһиги Монголияҕа бардыбыт. Ол кэмнэргэ Александр Васильевич Мигалкин Монголияҕа генеральный консул этэ. Кини ыҥырыытынан Андрей Саевич Борисов, Николай Алексеевич Лугинов, икки бырааттыы Мигалкиннар, Уйбан Мигалкин уонна Афанасий Мигалкин. Биһиги операторбыт. Ити Ыдьаа Жараев уонна худуоһунньук Дьулустаан Бойтунов министерствоттан Андрей Саввичи кытта икки кыыс сылдьаллар. Дьэ, вице-консул баар, калмык киһитэ. Ол киһи биир поездкаҕа миигин олотто уонна биһини көрөн-көрөн баран, дьэ, Евдокия, эйиэхэ биир ыйытардаахпын диэтэ. Тугуй диибин? Эһиги оттон сахалар дьэ дьикти омук эбиккит диир. Тоҕо? Туох дьиктилээхпитий? Эһиги дьахтар өйүнэн салайтара сылдьар омуккут эбит, дьахтар эһигини баһылыы сылдьар омук эбит. Ити Андрей Саввич, Николай Алексеевич дьахтар баһылыы сылдьар. Ол буола культуралар, культура кыргыттара кинилэри маннык аттыларыгар сүүрэ сылдьаллар. Бу бачча чааска маны кытта көрсүһэҕин, бачча чааска маннык диэн. Биһи буолла Дьулустааммытын уонна бу ыдьаабытын Ольга Захарова биһикки дьаһайа сылдьабыт. Ону устаҕын, манны устаҕын, манна барабыт диэн биирдэ биирдэ өйдөөн көрдөҕүнэ оннук курдук. Дьэ, биһиэхэ калмыктарга итинник буолбатах. Мин оннооҕор эдьиийим диир. Кэргэн таххарыгар миигиттэн ыйытар диир. Таххабын дуһуохтуу диэн. Эр киһи биһиэхэ барытын быһаарар. Эһиэ оннук буолбатах, наһаа дьикти омугу көрдүм диэтэ. Мин буоллааммах бэрдэрэн хааллым. Хас да күн токкуйдаатым, онтон барар күммүтүгэр улахан баҕайы Эрдэнет ГОК генеральнай директорын солбуйааччы киһи үчүгэй баай нуучча киһитэ баар этэ, интеллигент бөҕөтө Ленинградтан сылдьар наһаа ахтыбыт дойдутун биһиэхэ ужин биэрдэ. Сири хаһан онно барааны буһараан иһин знатный ужин. Дьэ ол тыл биэрбиттэригэр мин туран эттим. Чэ бастакытынан традиционно дьахтар оһох аттыгар сылдьар, дьиэҕэ кини баар, эр киһи турда даҕаны бултуу баран хаалар. Иккиһинэн буолла биһиэттэн сэриигэ наһаа элбэх сүтүктээх омукпут. Оччолорго мин өссө билбэт этим калмыктары төттөрү ыҥыран ылбыттарын. Ити сүтүгү норуоппут оһорунна, ол барта дьахтар үрдүнэн барда, дьахтар туох даҕаны тулаайахтары барытын соҕотоҕун ииппитэ уонна туох баар дьиэ кыһалҕатын эр киһи үлэтин барытын дьахтар үкпүтэ диэтим. Үсүһүнэн бу көрүҥ диэтим. Бырааттыы Мигалкиннар биирэ консул, биирэ суруйааччы, биирэ ити министр, биирэ учуонай. Ити дьахтар чумпу үлэтин түмүгэ. Аҕалара ити оҕолор быыкаайыктарыгар өлөн хаалбыта диэтим. Саха дьахтарын ыйыппыккар мин эйиэхэ маннык диэн эппиэттиибин диэтим. Атыттар ким даҕаны тугу да өйдөөбөтүлэр. Онтон буолла ол киһи наһаа аҕата охторон хаалла уонна сынньалаҥ буолбутугар миэ сүүрэн кэллэ уонна Евдокия, я беру свои слова обратно. Я был неправ диэтэ. Итинник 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 түгэн буола сылдьыбыта. Дьэ Рустам Биһиэхэ бу уопсайынан хахаларга диэн эрэ буолуо дуо? Маннык условиялаах, тыйыс условиялаах сиргэ саамай сылааһы тутааччыҥ, дьиэҥ ис өттүн бүтүннүүтүн олох бас билээччиҥ иһин биир кыыс дьахтар буолар. Эн ХПК-гын дьиэҕэр устан киирдиҥ бүттэ, эн командалыыр территорияҥ, сириҥ бүтэн хаалар. Онно атын киһи командалыыр. Таска дьыала атын. Ити биирэ иккиһинэн буоллаҕына саха итэҕэлин били айыылар пантеоннарын көрдөххүнэ дьоҥҥо орто дойдуга хаамай чугас икки айыыҥ Айыыһыт уонна Иэйэхсит диэн били саамай чугастарыҥ эмиэ бу олоҕу кытта, олох салҕааһынын кытта, ыал киһи бигэ туругун кытта сибээстээх ити айыыларыҥ буолаллар. Ити эмиэ мээнэҕэ буолбатах буолуохтаах диэн. Ити уонна ол биһиги бу олорор эйгэбит, тыйыс условиябыт ити барыта холбоһон культура өттүттэн, үгэс өттүттэн олох бигэтик хаалан хаалбыт, айылҕа бэйэтин хаамыытынан, ол таһымынан хаалан хаалбыт ханнык эрэ үгэстэрин олохтоон кэбиһэр буоллаҕа дии. Ол омуктан сороҕор тутулуга суоҕа буолуо дии саныыбын, тоҕо хотугу омукка үксүгэр оннук дьиэ ис өттүн бүтүннүүтүн ол сылааһыскын кытта сибээстээх буоллаҕа дии. Хаамай күндүҥ оттон кыһын тымныыга биһиэхэ туһалааспыт буолар буоллаҕа дии. Саха норуота биир уһулуччу Өссө даҕаны киэн дириҥник кыайан чинчиллэр хайысхалаах дуу дии саныыбын. Оҕоҕо суруйар эбэтэр оҕоттон тугу эрэ ирдиир хайысхатынан тылынан иитэ. Холобура, сорох кыыс оҕолортон оҕо буоллахтар, манныктаахтыы буоллахтар кыра сылдьаннар атахтарын маннык тэбиэлэн ыллахтарына ийэлэрэ этэр хотуй атаххын наһаа тэбиэлэнимэ эргэ тахсыан суоҕа дии. Дьэ бу наһаа дьаҕай Ону оҕо эрэйдээх кырдьык да диэххэ дуона тохтоон хаалар. Уонна хайаан даҕаны оҕоҕо былыргы саха таҥаһынан, таҥас сыыһынан сыахай оҥорон биэрэллэр. Ол аата ийэ буолууга ыал буола оонньотоллор. Уже олохторун укулаатын өйдүүр туоҕу саҕаллар. Онон сахаларын наһаа муунтук үлэнэн, хамнаһынан, тылынан-өһүнэн, күннээҕи олох дьайыытынан ити ыччаттары иитинибит диэн наһаа дириҥ хайысханы биһиэхэ тутуһаллар эбиттэрэ. Иһин ураппыт суруга-бичигэ урукку өттү сайдыылаах суруга-бичигэ суох буолан оннугар тылынан иитиитэ хайа да норуоттар олус күүстээх эбит. Ити арҕааҥы норуоттар быраабыланан үөрэтэллэр дии. Остуол бөттүнэ кэлиэхтээххин, самовар бөттүгэр олоруохтааххын игин диэн эптэ. Бастыҥ ыалдьыты бу диэки олордуохтааҕын диэн ыйаллар кэлдэ биһиэхэ оннук суох. Ол онно биһиэттэрэ хайдахтаах курдук муударайдык үчүгэйдик ити салайалларын. Оҕону өйүнэн салайыы искусствота биһи норуоппут наһаа Дириҥ, ол силиһэ мутуга тиллэн кэлэн ити билим биһигини өрүһүйэ сылдьар. Билиҥҥи кэмҥэ биһи кыргыттарбыт, биһи дьахталларбыт, биһиги таптыыр учууталларбыт барыта итинтэ ситимнээхтэр. Кинилэр даҕаны биир күн үөскээбэтэхтэрэ, кинилэр даҕаны биир күн үчүгэй буолбатахтара. Кинилэр даҕаны төрүттээх-уустаах, тутуһардаах буоланнар дьон буоллахтара. Ол дьэ тутуһары норуот тылынан наһаа күүскэ биэрбит. Итинник холобуру мин саха норуота наһаа элбэҕи көрөбүн. Оттон бүгүҥҥү күҥҥэ кэлиэххэ диэххэ уонна иһин биир кыһалҕабытын кыратык этэн аһарар буоллахпыт дии. Ол курдук билигин баҕар уже уларыйан эрэрэ буолуо байыаннай дьайыы кэнниттэн. Ото ол иннигэр улуустарга командировка аһырыттахха хотон үлэһитэ эр киһи, дьахтар хамнастаах бюджет үлэһитэ буолар. Итинник көстүү баар этэ. Эр киһини сыаналаабат буолуу, эр киһини хотоҥҥо киллэрии диэбит курдук. Тылыгар-өһүгэр даҕаны итинник мэник тыл маннык ити якытыруу баар эрдэҕинэ ити форумнарга эр киһини түһэрии наһаа элбэх курдук өйдүүр этим. Билигин мин көрдөхпүнэ ити этэллэр отто байыаннай дьайыыга хахаттан наһаа элбэх эр киһи барда диэн улуустартан. Мин аныахпар хайа эрэ өттүнэн бэйэлэрин булуна, бэйэлэрин чиҥ тирэхтэрин булуна барбыт да буолуохтарын сөп. Кэллэхтэринэ хартыына олох атын буолуо дии саныыбын. Туох дии саныыгын, Николай? Биһиги бу иитии туһунан бу иккис кэпсэтиибит эмиэ миһаныахпар дириҥ кэтэхтээх буолла уонна биһи олорор олохпутугар орооһор туох эрэ алҕас баарын көннөрө сатыыр. Оннук буолуохтаах даҕаны буоллаҕа дии. Бириэмэ уларыйа турар, кэм ирдэбилэ уларыйа турар. Киһи онуоха сөп түбэһэн кэмигэр эмиэ уларыйан, кыһалҕаны кэмигэр быһаарар эмиэ наһаа наада дии саныыбын. Бу маннык кэпсэтиилэр кэмигэр буолаллара олус наада. Эр киһи да, дьахтар даҕаны барыта бэйэтин миэстэтин булан, ыал буолан, оҕону иитэн биһиги норуот буоларбытын хааччыйаллар буоллаҕа дии. Онон биһиги бу кэпсэтиибит мин саныахпар наһаа туһалаах уонна наһаа наадалаах диэхинэбин. Дьон эмиэ биһигини баҕар сэргии иһиттэҕинэ итини сэҥээрэн туох эмэ хардары дьайыыны олоҕун көннөрөр туһунан эбэтэр балааны үчүгэйи иһиттэҕинэ ону үтүктэн ону үксэтэ сатыыр Ити барыта киһи киһиттэн үөрэнэр, киһи өйүнэн-санаатынан сайдар. Мин ону наһаа үчүгэй, кэскиллээх дьыала дии саныыбын. Евдокия Игнатьевна билиҥҥи проблемалары эттэ. Бу холобур эр киһи статуһан намтаабытын туһунан, уонна бу арахсыы элбээбитин туһунан, уонна бу элбэх бу саха дьахтара бу оҕоломмокко, ыалламмакка хаалыы өттүнэн барыта ити карьера бары ити тенденция баар сахаларга эрэ буолбатах бу нуучча да омукка вот атын да омуктарга баар холобур Израили ыллахха да вот онно эти статистика көрүүтүнэн биир израильскай туохха ыалга 3,1 оҕо төрүүр. Ортотунан үс оҕолоохтор биир ыалга. Ону бу учуонайдар ырытан көрбүттэр тоҕо оннук буолар. Бу архаа дойду западный мир диэн өйдөбүлгэ көрөн анализтаатахха улуу еврей омуга бу таайдарбыт бэйэлэрин эти тылларын. восстанови гынан итэҕэллэрин, культураларын, вот эти традицияларын, традиционный культураларын тутуһан, тилиннэрэн оҕо төрүтүгэр ол эмиэ дьайыыта. Онтон Израиль бу 78 сыл буолла бу быыстала суох сэриилэһэ сылдьар бэйэтин тугун суверенитет өттүнэн вот онно бу төрүүр өттүнэн бу архааҥҥы дойдуларга бастакы миэстэни ылар үс оҕолоохтор ортотунан. Онтон сахаларга? Сахаларга билин дьэ билбэтим аҕыйах була. Биир сылы хас эрэ 76 диэх курдук өйдөөбүтүм. Билигин олох дьалхаана элбэх буолла дии. Биһи ити тема кэпсэтиэхпит сэрии ис дьиҥин дии, сэрии кырдьыгын туһунан. Ол иһин биһи государствот олоҕун айгыратыы олох испитиэр киирэн ити ыалтан, кыыстан, уолтан бүтүннүү хаҕаланар буоллаа дии олорго араас современнай көстүүлэри киллэрэн. Инстаграм игин диэн өйдөбүл холобура атын тиэрэ өйдөбүллэри киллэрэр буоллаҕа дии билигин. Дьиҥэр баҕар онно анаан айыллыбатаҕа буолуо ол социальная сеть диэн аҕыйах киһи айдаҕа дии. Баҕар ким эрэ хакааһаным буолуо, ким эрэ баҕар бэйэтин просто оннук өйө тиийбитэ буолуо. Ол гынан баран онтукуҥ инструмент буоллаҕа дии. Быһах курдук эмиэ били туһаҕа да барыан сөп, алдьатарга да эмиэ барыан сөп буоллаҕа дии. Ол алдьатарга эмиэ туһаныахха сөп эбит диэн бэйэтин иһигэр туох да быраабылатын кэспэккэлэр эрэ тугу эрэ ыыталлар. Ол мода буолар. Биһи оҕо ыччат эрдэхпитинэ били кыргыттарга намыһах олохтоох маннык олоруулаах джинсы ыстаан буода кэлэ сылдьыбыта. Олох алларанан сылдьар. Онтукан буоллаҕына били сылааһы бу хаамыйда туохха туппат буоллаҕа дии. Ол иһин ити көлүөнэ ыарыы элбэх буолуо диэн билгэлээһин баар этэ. Ордук били женскай өттүнэн оҕолонуу иҥин боппуруостарыгар. Онтон билигин буоллаҕына ол төбөҕөр киирэллэр. Тугу эрэ төбөтүгэр уга сылдьаллар. Оҕолорго кытта киирэллэр. Мин уосанан уруога били туох курдук ыыта сатыыбын. Былааннаммытынан буолбатах. Аахтыгыт кэпсэтиэхэйиҥ диэн. Онно хороҕор били үчүгэй баатык сааһыарыҥ инте кэпсэтэн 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 баалларын этэн кэбиһэллэр хайдах баарынан. Дьэ ону ону тутан ылаҥҥын онно ол тула үлэ ыытаҥҥын онтукатын били опровержение оҥоро сатыыгын. Ол ханаатын. Онно хороҕор табыллар, онтукан кырдьык сыыһа эбит диир. Киһи аймах хайа баҕар омук ыал ырыытыгар игинигэр син биир иэдээҥҥэ тиксэр эбит. Ити иэдээннэр сорох өттө кэлэллэрэ эмиэ туһалаах курдук. Тоҕо диэтэххинэ, иэдээни туораатаххына эн саҥа сайдыыта тугар тахсаҕын эптэ. Эн урукку хаачыстыбаларгын бөҕөргөтөргө күһэллэҕин. Уонна урукку хаачыстыба үчүгэй өттүлэрин илдьэ бараҥҥын тыыннаах ордон таххаҕын. Ону ити эрэйи кыһалҕаны көрсүү, сору-муҥу да көрсүү, иэдээҥҥэ игин даҕаны анньыллыы игин барыта хайда эрэ ити Худо бедно үчүгэй да өрүттээх, куһаҕан да өрүттээх, ол гынан баран ортоххуна эн кыайыылаах хаалаҕын. Саам үчүгэйэ онно сытар эптэ. Ити суоннан хэбэстээн ийэлэр диэн ити вообще туох тахсан кэллэ билигин улахан баҕайы. Хамсааһын ду, категория ду, чэ уопсайынан инник өйдөбүл баар буолла. Быдан аһаҕастар. Билиҥҥи былааһы сирэйигэр туох баҕара диэн этиэхтэрин сөп. Мин били Диодорова Светаны билсэбит. Кини туох диир? Антах тиийэн баран үксүн хаамай улахан били маннык боппуруостара итэҕэл буолан хаалар эбит. Ийэтигэр даҕаны ол онно сылдьар киһиэхэ даҕаны. Аны онно ол итэҕэлгэ тиийэмминчэ араас суоллаахтар бааллар эбит гынан баран үксүн бэйэтин бу мин хахабын диэнинэн ол итэҕэллэригэр хайдах атыылларынан ол барыта били туохха уһуруллубутунан буолбатах буоллаҕа хайдах атыылларынан сирдэрин аһатан иҥиннээн хаатар оннук туохтарынан бараннар ити харысхал бэлиэлэрин иҥин дьаннар иҥин ол онон бараннар быдан маннык эрэллээхтик хананар буолаллар эбит эрэллэрин сүтэрэн кэбиһэллэр эбит инник бардахтарына өр баҕайы сэрии буолбатах кэмэ буолан оннук тугуҥ сүтэн хааллаҕа дии чувствоваҥ. Онтон эмискэ ити тиийэн кэлбитигэр ол 80 сыллааҕыта бүппүт сэриигин ону эрэ саныы сатыыгын. Онтон ыраатан хааллаҕа дии уже. Эһэҥ хос эһэҥ курдук буолан хаалар. Геройбут били тута баар дии быһаҕынан киирсибит киһи. Ол били бэйэтин дьонугар кэлиитин хуолугар икки төгүл чуолкай түүлүнэн битинэн диэн онтукутугар дьоно. Бииригэр ийэтэ, бииригэр кэргэнин кытта оҕолоро эмиэ интэриэһинэй дии. Ити хайдах оруобуна били кэмигэр онно сөп түбэһиннэрин хайдара быыс буолан тахсан кэлэр. Хаста да өлүөн сөп этэ маршрутун иһигэр. Өлбөт Ати аньыыһыт буолан кэлээхтииллэр буолла. Эмиэ итэҕэлим диир уонна. Аны буллаана ити туута элбэх паайан моһолу ааһар уонна өлүөхсүт барахсан эн аан дойдуга хаамай бастыҥ буойуҥҥун диир. Хас да ый буолан баран ити видеоны ол өлүөхсүт сүүһүгэр баар камера устубутун тарҕаталлар. Хаҥа дьылы нерду кэннигэр опускатыгар кэлэ сылдьан ону көрдөрбүттэр бэйэтигэр бу эн дуо диэн. Ону уу дьэ киэр кыныҥ, киэр кыныҥ, ийэм көрүө дип айбыын киэр кыныҥ диэн. Ол аата хаамай харыстыыр киһитэ ийэтэ. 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 Бүтэһик авторитета ийэтэ. Аамай высший Ити көрдүгүт? Итэн дьаххай барбыт киһи саамай куттанара Ити киһи диэн олох ыстыкы тоһойор хараастырдаах киһи буолла дии. Ити аны атын улаттар үүдүкчэ миэннэ диэбиттэр. Ийэм ийэм билбэтин дииллэр. Били атаҕым быстыбыт уол баара дии. Горнай уола. Ол барахсан ийэм ийэмэр көрдөрүмэҥ маны диэн. Көрүҥ ити саха дьахтарын Онон дьиҥнээх обраһа. Ол саха дьахтарын саамай дьиҥнээх туга Обраһа ити таххан. Аны бу ол саха дьахтара ииппит киһитэ бу уол ити хайдах курдук эр санаалаах модун киһи таххан баран аамай куттанара кини бүтэһик аптарытыта мааматары. Сүрдээх батта. Ити били оҕордакыттан хаалан хаалар. Тугу эмэ баракааһа оҥордоххуна, одьу ийэм эрэ билбэтэр диэн. Вот, вот. Ол били кыра дьиҥэр шаалас эрэ буоллаҕа дии мэниктээһин. Онтукаҥ били мөҕүллүмээри эрэ диэнтэн ол ытыктааһын, ытыктабыл уонна били киһибин хоммоппоторбун ханнык диэн. Кини хомойуо уһуохтаах эбит диэн. Мин он, мииттэн ол тахсыа уһуохтаах эбит диэн били хаалан хаалар эбит. Кодекс курдук. Кодекс курдук. Онтукан ити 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 бэлэх үрдүк таһымҥа киһиэхэ били маннык на человеческом уровне олох хаалан хаалар эбит. Уонна тэллэххай модун ханаалаах буойуттара иитэн таарар. Ити ити сыһыан иитии. Манан бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Бүгүн биһиги саха кыыс оҕону иитиитин уратыта диэн темаҕа кэпсэтистибит. Оннуттан кыһалҕалары да эттибит. Ол гынан баран ити бүгүҥҥү күннээх хаамай үрдүк ийэҕэ сүгүрүйүү, дьахтарга сүгүрүйүү холобурун даҕаны ааттаан аастыбыт. Онон биһиэттэн бу биэриини норуот кэскилигэр кыыс оҕоҕо анаатыбыт ыал ийэтинэн, омук дьахтарынан диэн, онон биһиги кыргыттарбыт ыал буолар, оҕо төрөтөр дьылҕаны аан бастакыннан тутуохтаахтар дии саныыбын. Бастаан оттон карьера игин диэн ол эмиэ наада буолуо буолан баран, бэйэ айар дьоҕурун таһаарыахха наада буолуо баран, аан бастакыннан элбэх оҕону төрөтүү биһиги омукка даҕаны, уопсанан биһиги государствобытыгар даҕаны олох бастакы соруктаах задача буолан турар бу билигин. То биһи бүгүҥҥү кэпсэтиибит эмиэ иһэ-истээх. Николай Алексеевич эппитин курдук, биһи кэпсэтиилэрбит эмиэ ханнык эрэ социальнай проблеманы арыйар суолталаах эмиэ буолуохтарын сөп буоллаа дии. Онно литератураҕа төрүт үгэскэ олоҕуран кыыс оҕобутун кыыһы эмиэ сөпкө иитэн таһаардахпытына эмиэ уһун буруону унаарытыахпыт. Холобура, билигин наһаа үгүстүк саха тылын өрө тутуу, итинник энергетикалаах баҕайытык, күүстээх баҕайытык, ол гынан баран кыыс оҕону иитии, уол оҕону иитии итини эмиэ олох күүстээхтик биһиги норуоппутугар иҥэрэн киллэрэн этиэхпитин наада. Ыал ийэтинэн, омук дьахтарынан дии. Онон кыыс оҕо дьахтар хайдах иитиллэн, уһаарыллан тахсара бу олус улахан суолталаах биһи норуокка кэскиллээх дьыала. Традиция олох хайдах да үтүө уохтаах, иитии традицията олох үтүө уохтаах диэн. Манан бүгүҥҥү биэриини түмүктүүбүт. Болҕомтоҕут иһин махтал. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.